To pini puthot neli Jiten Phangcho Facebook achatai along pen nanglitum kadokave tame neli chatai birta nangke-enver atum an aphan tame neli ning aklong pen kachesong akardom pilo. Kardom. Lasi neli labangso Facebook along tame labangso video neli piponji lapen YouTube along tame labangso video ke piponji. Lasi labangso along neli achatai along pen Facebook lapen YouTube along kepipon abang ke lapulo. Non ilitum ke tebokhet Assam Legislative Assembly election abang ke non 2026 April achiklo 9 tarik pen pulote ilitum election jokponpo. Lasi labangso aputhaksi neli Karbi arat atum an aphan neli kepachiniji ke lapulo. Lasi non kechengsi abang ke ilitum APHLC lapen Congress atum abang ke India Alliance pensi non labangso MLA election abang ke chepatedunlo. Lasi India Alliance pen kelong abang ke je Amri along tame APHLC atum tame India Alliance penlo. Lapen Rongkhang tame India Alliance penlo. Lapen Haflong tame India Alliance penlo. Lapen Diphu tame India Alliance penlo. Lapen ladak Bokajan tame India Alliance penlo. Lapen keprek dak abang ke dak Howraghat mate ka bang akhei alam pen ke Howraghat pulo. Ladak abang ke friendly pensi thurlo. Example neli kipudamji ke lapulo. Isi arong along havar isivet ennang pulo. Isivet ahavar enlo. Penang atum abang ke chemathalo je apor pen me kai longnangji pusi sangse pin pen ritpanlo lapen tangdappranglo. Bonta ajahak atum ke kejui papongjong lapen kedamthap lapen kedam arni kepa-ong pen amat tangtereklo. Di, mentusi me kai longpo ma, aning avedetlo. Mentusi tangpo ma, aning avedetlo. Lasi hala kepantang atum ke amam thi pame apotsi, halatum ke kepan kepatangdet apotsi, amam kethithe pen apot me kekai hoi ke me chochedetlo. Tata isi alamlo. Kopi apotlo ma pulote keklem kepangkri pen apotlo. Apor ateng pen klem, apor ahut klemdundet apotlo. Lapen kheti plang setame ilitum methang methang arit akheti ke emethang si chechinilo. Ko-an apor pensi klemji ma la ko-an apor si patangji, lapen apor ateng pen keklem te kosonsi athe kemerot longji. Lapen methang kheti ke kelukson sedetji aphan abang ke ilitum ahemphu atumsi arve nangklokle ako, asang ingjirji ako si ilitum asang kelong pameji, asok kekrengdang pen methang methang apuru kevanji aphan ke ilitumsi klem chepadukrem nangpo. Lasi alongtin LA along setame methang methang LA along kedo arat atumsi methang methang a-candidate aphan, ilitum aphan nangketang a-candidate aphan an ilitum India Alliance pen kelong methang methang a-candidate aphansi kepahaiji aphan ke chepadukrep nangpo, chebor-irep nangpo. Halaso amonit lason penak amuka hala aphan ke lapusonsi langledet tangho pu alam abang ke chethan amatsi chethan rinoi. Je methang methang LA along a-candidate komatsi nangketang ma, laphan kepahaiji, laphan kosonsi assembly along kepadodun longji aphan ma lale abangphutin ta matharep nangpo. Amuka hala aphan ke kopi apotsi ticket pipedetlo, amuka hala aphan ke kosonsi langledetlo, kopi apotsi Central Committee atum ta chingkikedetlo pu alam abang ke lam pa-ong rinoi. Non abang lahai alam apor kalilo. Je nanglitum methang methang LAC along nangketang a-candidate komat ma, laso aphan komatsi kepahaiji, kosonsi kepahaiji ma, laso amonit aphan kosonsi itum LAC along ke itum a-candidate aphan kosonsi BJP aphan keparem thekji ma, je la ilitum India Alliance pen nangketang labangso a-candidate aphan kosonsi ilitum kepahai thekji ma, BJP atum aphan kosonsi keparemji ma, laso abangsi chingvai nangpo, a-PS tin tame. Lasi anghor che-en nangpo pusi neli labangso chatai along pen chonirilo. Hala social media nangkangbop thap, social media nangpaklang thap, amuka lapu, amuka laben pu ke lahai ke iphan ke phalangnoji atumlo. Lasi methang methang LAC along ilitum aphan nangketang a-candidate MLA aphan kosonsi kepahaiji ma, lale bor-inot, lale a-PS tin tame lale nanglitum chepedungot. Lake methang methang aritsi cheklemreplo. Lasi Kheti keklem ke lake apor pensi klem nangji. Lasi neli chatai along pen labangso video nanglitum mo an share tha. Nanglitum la neli chatai along nangkelang bilang pote nanglitum subscribe tha. Lapen labangso video un an ke share tha. Lake YouTube lapen Facebook along tame neli labangso chatai ahin along ta piponpo. Neli ahin pen rat aphan kachingki alamthe non MLA election kosonsi ilitum India Alliance pen kepahaiji lapen dak Howraghat tame friendly pen kethur do, lahai aputhak tame itum kosonsi methang methang LA along kosonsi candidate aphan kepahaiji ma, itum nangketang ke candidate aphan kosonsi kam klempi ma, lapen kosonsi ilitum assembly along kepaludun thekji, kepaludun thekji, lapen methang LA along tame kemesen a-candidate kosonsi ilitum iketang pen kepahaiji ma lale itum bor-i nangpo a-PS tin tame. Neli ahin pen labangso chatai along pen neli lamthe la-ansi ri bicheklo. Kardom.